Ogi, ogi, ogi! Shwmae pawb? The Euros are finally here. Dwi'n dwlu ar pêl-droed, I love football. Mae Cymru yn Grŵp A gyda'r Yr Eidal, y Swistir a'r Twrci. Wales are in Group A with Italy, Switzerland and Turkey. Yfory, bydd Cymru yn chwarae y Swistir. Tomorrow, Wales will play Switzerland. Come on boys! Felly, heddiw rydyn ni'n mynd i wneud sesiwn bach. Ydy pawb yn barod? Rydyn ni'n mynd i wneud pump symudiad a dwy cylchred. We're gonna do five movements, two circuits. Ydych chi'n barod? Are you ready? Da iawn. 3, 2, 1, ewch. On the bounce. Da iawn. Just keep moving. Ugain eiliad. Deg eiliad. A blacio. Deg eiliad i fynd. Tri, dau, Un, ymlaciwch. Deg eiliad. Nesaf, toe touches. Yn barod, 3, 2, 1, ewch. Da iawn. Ugain eiliad i gwaith. Dal ati. Keep it going. Da iawn. 3, 2, 1, ymlacio. Deg eiliad. Nesaf, open gentle. Okay. 3, 2, 1, ewch. Keep going, dal ati. Deg eiliad i fynd. Da iawn, pawb. Keep it up. 5, 4, 3, 2, 1. Ymlacio. Da iawn. Dal ati nawr. Nesaf, opposite way. Okay. Barod, ready, 3, 2, 1, ewch. Well done. Keep it going, guys. Doing excellent. Ardderchog. Da iawn. Keep it up. Deg eiliad i fynd. Open that groin, close that groin. Go for the kick. 3, 2, 1, da iawn. Ymlacio. Deg eiliad. Nesaf, on the bounce, pet. Okay. Yn barod? 3, 2, 1, ewch. On the bounce. When I shout, up! On the bounce. Up! On the bounce. On the bounce. Let's go! On the bounce. Up! On the bounce. Up! Ymlacio. Deg eiliad. Da iawn. Yr un cylchred wedi gorffen, un cylchred i fynd. Yr un peth eto. Iawn? 3, 2, 1, ewch on the bounce. Da iawn. Just keep moving. Ugain eiliad. Deg eiliad. A blaciwch. Deg eiliad i fynd. Tri, dau, un, ymlaciwch. Deg eiliad. Nesaf, toe touches. Mae yn barod. 3, 2, 1, ewch. Da iawn. Ugain eiliad i gwaith. Dal ati. Keep it going. Da iawn. 3, 2, 1. Ymlacio. Deg eiliad. Nesaf. 3, 2, 1, ewch. Keep going, dal ati. Deg eiliad i fynd. Da iawn, pawb. Keep it up. 5, 4, 3, 2, 1. Ymlacio. Da iawn. Dal ati nawr. Nesaf, opposite way. Okay? Barod, ready, 3, 2, 1, ewch. Well done. Keep it going, guys. Do excellent, ardderchog, da iawn. Keep it up. 10 eiliad i fynd. Open that groin, close that groin. Over the gate. 3, 2, 1, da iawn. Ymlacio. 10 eiliad. Nesaf. And bounce, head. Okay. Yn barod. 3, 2, 1, ewch. And bounce. When I shout, up! On the bounce. Up! On the bounce. On the bounce. Let's go! On the bounce. Up! On the bounce. Up! Da iawn, ardderchog pawb. Diolch yn fawr am cymryd rhan. Excellent effort. Thank you everyone for taking part. Da iawn, well done. Come on, Cymru! Dewch yn ôl yn fwy o Mr Fit yn y dyfodol. A cofiwch i symud. Follow on Twitter, @FitMr, and Instagram, Mr_Fit. Subscribe on YouTube, guys. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr.